Kata seorang anak yang telah meninggal ibunya, "Boleh tak Pak Ustaz, kalau saya cabut atau saya potong rumput dan lalang-lalang yang sudah meninggi di atas kuburan bunda saya, ibu saya, berdosa tak Pak Ustaz?" Mohon pencerahan. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah dengar juga ada yang berpendapat tak boleh cabut rumput, tak boleh potong pokok-pokok yang tumbuh di atas kuburan. Menurut pandangan Ustaz, itu pandangan tidak betul. Tidak pernah datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam larangan itu. Memang betul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sebut ketika beliau melalui satu kuburan, lalu beliau pacakkan tanaman, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, pokok tersebut akan turut mendoakan orang yang ada dalam kubur. Tapi itu tidak bermakna rumput lalang yang tumbuh dengan sendirinya tak boleh kita bersihkan. Kalau tak mau cabut pun, potonglah lalang-lalang yang sudah meninggi. Tidak ada salahnya, karena tidak ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ringkasnya macam itu. Itu jawaban singkat dari Ustaz tentang memotong rumput atau lalang di atas kuburan sesiapa pun. Malah kalau kita coba bersihkan, lagi bagus. Lagi bagus. Yang kedua, Pak Ustaz, boleh tak saya bayar fidyah suami saya yang tidak puasa tahun lalu, sebulan Ramadan? Karena beliau sakit dan memang tidak mampu berpuasa. Dan beliau ulang-alik rumah hospital. Dan besar kemungkinan Ramadan akan datang ini juga tidak boleh berpuasa. Boleh tak saya, Pak Ustaz, sebagai istri membayar fidyah untuknya? Yes. Hadirin dan hadirat, bagus juga soalan ini sebab kita dalam 2-3 minggu lagi sudah akan mula berpuasa. Kalau tak salah 23 Mac. Hari ini sudah 6. Tepat 2 minggu lagi, lebih kurang. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 183, 184 dari surat Al-Baqarah. Ayat 183 mewajibkan kita berpuasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu jadi orang yang bertakwa. Tapi ayat berikutnya Allah membuat pengecualian. وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ.
Barang siapa di antara kamu yang sakit atau musafir, dia boleh tidak berpuasa asal dia ganti pada hari-hari yang lain. Maknanya qada. Ini bab qada. Bagi orang yang sehat, tiba-tiba sakit, bukanlah sakit yang kronik, atau dia musafir, boleh ketika itu tidak berpuasa asal diganti nanti setelah Ramadan. Nah, ada golongan yang kedua. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan terhadap orang-orang yang tidak mampu berpuasa, hendaklah dia membayar fidyah. Ini tidak berpuasa juga, tapi dia orang yang tidak mampu. Tidak mampu ini terbagi dua pula. Apakah karena terlalu tua, umur 90 tahun, 95, 100 tahun, memang tak boleh berlapar? Nak ganti macam mana? Semakin tua, semakin tua. Tak payah ganti, bayar fidyah saja. Dan yang kedua, orang yang tidak mampu. Orang yang ditimpa oleh penyakit yang kronik. Walaupun umur baru 35 tahun, walaupun umurnya baru 40 tahun, tapi kansernya stage 4. Teruk. Perlu makan obat. Kalau berpuasa tak boleh makan obat. Orang jenis ini juga walaupun muda tapi tak mampu berpuasa. Atau terlalu tua, apalagi bergabung kedua-duanya. Sudahlah lanjut usia, 70, 75, 80, sakit-sakitan pula. Orang seperti ini cukup bayar fidyah saja. Tak perlu diqada. Nah, berapa fidyahnya? Dalam hal ini Ustaz selalu minta tanya jabatan agama terdekat. Sebab masing-masing negeri itu ada ketentuan-ketentuannya. Berapa sepatutnya setiap hari mereka kena bayar fidyah. Ini jawaban Ustaz untuk soalan yang kedua. Soalan ketiga ini agak rumit sedikit. Ustaz ditanya oleh seorang jemaah dengan mengatakan begini, Pak Ustaz, ada satu ulama yang mengatakan bahawa bila kita baca zikir ini, niscaya kita akan masuk syurga tanpa hisab. Kulit kita tidak akan disentuh oleh api neraka. Bunyi zikirnya, La ilaha illallah, Wallahu akbar, wa subhanallahi walhamdulillah, wa astaghfirullah alladzi la ilaha illahu, al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batinu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Zikir ini dinamakan sebagai zikir khazanah langit dan dunia. Zikir khazanah dunia dan langit.
berdasarkan hadis yang kononnya Utsman ibnu Affan tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang zikir khazanah langit dan bumi. Lalu jawab Nabi, engkau bertanya perkara yang besar, wahai Utsman, yang tak pernah orang lain tanya sebelum ini. Oleh sebab itu, bila zikir ini dibaca pagi atau petang, 10 kali ke, 100 kali ke, dia akan dapat 10 kelebihan. Antara lain tadi, masuk syurga tanpa dihisap. Dia tidak akan disentuh oleh api neraka, dan. Hadirin dan hadirat, terhadap pertanyaan itu Ustaz sudah buat kajian. Tadi malam juga. Kepada penanya, Ustaz dah jawab dah. Tapi ini untuk pengetahuan semua para jemaah. Nanti Ustaz akan share dalam grup bunyi ucapan Ustaz tersebut, membawa hadisnya secara lengkap. Juga bacaan yang Ustaz baca tadi, zikir yang disebut dengan zikir khazanah bumi dan langit. Ustaz akan share selesai kuliah ini dalam grup. Begitu Ustaz ditanya, Pak Ustaz, sahihkah hadis ini yang fadilatnya demikian? Yang ditanya itu fadilat. Ustaz jawab, ini jawabannya. Kedudukan dan derajat hadis tentang zikir khazanah langit dan bumi menurut Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, tafsir Ibnu Katsir juz yang keempat, halaman 74. Apa kata Imam Ibnu Katsir? Hadis ini gharib, maknanya ganjil. Dan pada hadis ini terdapat nakarah syadidah, yaitu kemungkaran yang bersangatan. Mungkarnya sangat dahsyat. Jelas. Dari situ maknanya hadis ini tidak sahih. Itu komen Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya yang dianggap sebagai tafsir yang termasuk tafsir yang mu'tabar. Yang kedua, jawabannya dari Ibnu Al-Jauzi yang mengarang sebuah kitab yang namanya Al-Mawdu'at, himpunan hadis-hadis maudhu'. Maudhu' maknanya hadis-hadis palsu. Hadis tadi, zikir khazanah bumi dan langit, beliau masukkan di dalam kategori atau klasifikasi hadis palsu. Yang ketiga, komen pakar hadis hari ini, Allah yarham Syekh Nasiruddin Albani. Lagi-lagi kata Syekh Albani, hadis ini palsu, hadis ini maudhu'. Itu yang Ustaz ingin sampaikan, sehingga Ustaz simpulkan. Jangan percaya tentang fadilat zikir di atas. Dan jangan disebarkan
sebab hadis ini adalah hadis yang palsu. Bila kita sudah tahu hadis itu palsu, kita sebarkan juga, kita diancam dengan hadis sahih riwayat, hadis mutawatir dan sahih. Apa kata Nabi? Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang menyebarkan hadis yang palsu, dia katakan itu Nabi cakap padahal Nabi tak cakap, maknanya dia bohong. Maka hendaklah dia bersiap-siap untuk masuk ke dalam api neraka. Na'udzubillah min dzalik. Ustaz akan share dalam grup, sila dengar apa yang dibaca oleh ustaz tersebut. Dari sudut bahasanya, nampaknya ustaz tersebut berasal dari Indonesia. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan